Meie reede hakkas niimoodi, et vaene noorke on vist kõhuviiruse saanud. Lapsed ei ole lasteaias käinud. Ainuke kord, kui me oleme kodust väljas käinud, oligi nüüd teisipäeval, kui me käisime ämmaka juures. Et kui ta sai, siis ta sai selle linnas käigul. Ja nüüd põhimõtteliselt enne sünnitust siis sellised lood siin pool saad. Aga sina? Luna lendas täna peaga vastu lauda. Lendasid, jah? Vastu laua nurka. Laud oli siin. Võtsin küll lastele kogu aeg, et ei hüppa diivanil, aga noh, ega nad ei kuula ju. Soovi tuli ka lohutama noorat. Ta on praegu kaks korda õnneks ainult oksendanud. Loodan, et see piirdubki sellega. Poopa lohutab. Noor otsis tema taks tududa. Mina ei ole ripelt telekat. See ei näe nii telekat, jah. Tegingi noorele aseme siia maha, et kui peaks veel oksed olema, siis võin tal tekid ja asjad, et saab need ära vesta vähemalt, aga diivanit väga pesta ei saa. Meil ükskord oli see teema, et laps oksendas diivani peale ja see ais ju ei tule ära, see ais ei nii kaua. Sina oksendasid, mäletad, see ais ju kestis nii kaua, iga kord kui diivanil istusid, siis tundsid seda ja mis see noore teeb? Et jah, pigem nas pikutab maas ja loodan, et õhtuks see laabub ja et öösel saab ikka magada. Ja et kellegi teisele see ei hakka. Et loodame, et see ei ole viirus, vaid äkki on mingi, ma ei kujuta, et mis asi siis. Täna on üldse nii julme päev olnud. Ma pean nii palju karistama. Noore lõhkus mingi klaasist kuuli ära. See nagu jõuluse kuul, et raputad pisikene selline. See oli nagu vaiba sees, aga tal on klaas ja jõhuke, et ma lihtsalt otsin kilde nii kaua. Siis aeti mul kohvi maha, siis aeti piimi. Tavas nagu ei juhtu sellised asju ja siis nagu täna ühel päeval on kõik need asjad. See oligi luunandis peaga vastu lauda, see oli mul juba paanika, et mis nüüd saab. Noh, et see pauk oli nii räme, et nagu ma mõtsingi, et kohe, et no nüüd on emosse minek. Mul ei ole isegi autod, kõik Toni läks täna Pemmiga tööle ja laste toolid on seal, et ma ei oleks isegi saanud emosse minna lastega. Oleks ei pidanud, loodan, et ei pea ka. Luna on küll praegu siuke nagu, ei ole nagu reibas, vaid nad on ikka päris mitu tundi nüüd olnud hästi vaiksed mõlemad. Mis on nagu veider, sest et hommikus saatjad on lõuanud, röökinud, trampinud, möllanud, kakelnud, vajelnud, naernud, mänginud, kõike. Et nüüd on nad tükka aga vaiksed olnud. Aga ja siis suvi oksendas, nüüd noora oksendas, kõik oksendavad. Et nagu kassid oksendavadki suht tihti, ma tean, aga et nüüd noorakene ka, ma ei tea. Loodan, et see nagu luunale ei lähe ja nagu meile Toniga ei lähe, sest me peame nüüd nädalavahetusel koristama hakkama, teeme suure puhastuse enne beebi sündi, et oleks kõik korras enne kui beebi tuleb, et siis ei pea nagu tükka aega enam selle pärast muretsema koristamise pärast. Pain Noora teki peale ja sohvi läks kohe Noora peale risti. No lükkad ära, kui valus on. Jah. Kui sa oled seal? Suvi täiega meidib tekki all olla. On see hull muhk, jah? Jah, aga otsa nii. Meidib ju tekki all olla. Talle meidib. Jah, meile ei meidi. Meie ei saa seal ningata. Ei saa, jah. Ma ei tea, kuidas tema saab. Tema on loom, tema saab ningata. Loomad tegelikult ei saa. Tegelikult... Kiisud saavad. No tegelikult meie ka saaksime, aga... Mis sa teed? Kuti. Tore näha, et Noral on natuke rõõmsam meel.
see on Titsi Tekkel. Titsi Tekkel, jah. Tšui! Tšui! Kas sa lähed? Mõni sinu tõud on. Jah, pimedas lähevad selliseks suureks. No kaisutage siis. Nii, haiguse kohta siis väike update. Lastel oli samal päeval, hakkas halb, noorel kõige enne siis. Ja õhtuks hakkas Lunal ka. Vaisekene, temal just pidi hakkama õhtul, kui ta juba niigi oli väsinud. See kümne ajal nad magavad juba tavast nagu pool üheks üldiselt, nad juba magavad, siis nad lõunõund ei maga enam. Ja siis nad jäävadki varem magama. Ning tema oli juba nii väsinud, siis oligi nii nõme, et temal hakkas siis pihta kuskil seal 90 ajal. Ja lõpuks oligi vist päris pikalt veel ööseni välja. Noora ka veel ühe korra seal 9 ajal oksendas. Ja see oli kuidagi nimelik see, et ta hakkas nagu lõuna ajal, 3 ajal oksendas ja siis uuesti alles 9 ajal, ehk siis hästi suure vahega. Mõtlesin, et nii hea, et saab juba õhtul magama ära minna, et ta ei olegi enam halb ja siis järsku magamise peab tärkas üles ja ikka oksendas. Et mega nõme. Õnneks oli ka viimane kord kell 9 tal, et Luna läks natuke kauem ta veel seal keset tööd ka ja korra vist oksendas, mis on nagu nii kahju, et laps tab magada ja edasi mingi karu ja Lunal on see oksendamine kuidagi hästi raske, sest et ta täiega kardab seda, nagu mina kardan oksendada. Mul ei meeldi oksendada üldse. Ja pluss ma kardan veel, kui keegi teine ka oksendab. Ma ei tea, kus see tunnud on, ilmselt kuskilt lapsepõlest. Aga jah, niimoodi on. Ja Lunal oli ka vaaski, ta tunneb, et hakkab tulema, ta nutab nagu hästi pikalt juba ette. Ja siis kui ta täiesti tunneb, et okei, nüüd täiesti tuleb on ja siis ta hakkas karjuma, et appi. Ja siis kus sa kuuled seda, kus laps karjab appi, et nagu keegi aitaks teda vaesekene, sa ei saa ju mitte midagi teha. Isi, appi, isi, nagu tuli Toniga teises toas. Mina magasin nagu siin voodis Nooraga, siis nemad olid nagu eraldi, et saaks siis vähemalt midagigi magada keegi, aga nagu väga ikka ei saanud. Sest minul hakkas, kas kuskil 3-4 ajal öösel, hakkas ka halb. Kõhtaks teega krambitama, rämedad valud, siis hakkas iiveldama. Õnneks ma oksel ei läinud, sest et ma nagu hoian viimse piirini oksed kinni, mina ei lase endal välja seda. Lihtsalt ei lase. Ja siis hommikul, ta hakkas pärast mind, jah, hommikul. Tuli see veel hommikul võileivad ära süüa, et tal ei olnud veel nagu siis halb. Aga siis hakkas temal ka halb. Ühesõnaga, jah, väga räme, et nüüd täpselt enne rasetuse lõppu, enne sünnitust elame sellise asja üle. Mul on täna palju parem, aga siiski mul on sükkal nõrkus, imelik ja Toni veel täna öösel ikka oksendas. Temal on nagu kuidagi kauem kestnud see. Lastel hakkas muideks järgmisel päeval kohe parem. Et neil oligi ainult see üks õhtu, noh noorel siis päeval ka, aga ikkagi suht vähe aega kestis. Nii haige on see, et ma nagu üritsin neid ju kodus hoida, et nad ei saaks mingit haigust enne beebi sündi ja ikka. Sest ühest linnas käigust ma arvan, sest kust mujalt me ei ole mujal käinud, kui ainult käisime, tookord käisin ämmaka juures, siis me käisime Mäkkis ja olime veel lõunakas, nii et jah. Ühesõnaga, praegu on siin update. Üks asi veel. Eile öösel. Või õhtul, kuski kuu ajal umbes niimoodi hakkas mul pihta tuud. Ja siis ma mõtlesin, et ei, mul on ju plaaniline keiser, et mul ei tohi hakata varem pihta, sest et mul on kõik ära planeeritud, lapsehoid on ära planeeritud, kõik, mis iganes asjad, kõik on ära planeeritud selle järgi, et mul on kindel kuupäev teada, kuna ma lähen. Ja mul hakkas teile tuhud pihta ja mul, mis te arvate, kui suur paanika mul oli? Esiteks, Tonil on mega halb olla, minul oli veel halb olla, mul hakkasid tuhud pihta. Et kui ma oleks pean too öös sünnitama minema, siis ma ei tea, kas ma oleks üldse saan minna. Ilmselt teiega nad ei jäta mind koju sünnitama, sellepärast, et mul on mingi viirus. Aga nagu Toni öösel poleks võibolla siis kaasa saanud ja kujutate ette seda paanikat. No need valud olid ikka nagu sellised, et ei ole nagu tavalised valud. Ma tundsin, et ikka tuhu valud. Aga samas, kuna mul ülend kõht ka nagu valutas sellest nagu magu ja niimoodi, sest viirusest siis mul nagu arvan, et võibolla see süvendas. Aga ma läksin eile õhtul kell 8 juba lastega magama, sest eelne või oli mul täiesti magamata ju. Et siis õnneks
need vaibusid ja ma sain ilusti magada. Tegelikult kui ilusti, mul öösel oli lihtsalt keerasin iga poole tunni tagant külge ja tegelikult ma ilusti magada ei saanud, aga vähemalt mul ei olnud nagu mingit nii reiget halb olla, et ma peaks mingi toas ringi käima ja et ma olin ikkagi otse voodis ilusti. Aga need tuud, need inutsid iga täiega ära. Õnneks nüüd enam ei ole, praegu enam ei ole. Et ilmselt kannatab veel selle keisri ajani siis ära. Aga selleks korjus on kõik. See video sai suuke lühike ja võibolla ei ole suuke suht sisu tühi. Aga ma mõtlesin ikkagi seda jäädustada. Ja järgmine video on nüüd ausalt sünnivideo. Rohkem ma enam ei jõua ilmselt filmida midagi muud. Nii et jah, kes tahavad veel teada, millal beebi sünnib, siis kindlasti minge ka Instagrami jälgima, et siis sinna ma panen kõige enne nagu üles mingi info sellest, kui beebi on sündinud. Ilmselt ma panen isegi natuke enne juba üles, et kui me sõidame näiteks keisrile hommikul. Et tasub ma arvan jälgida. Aga näeme juba järgmises videos. Tšau!